қызықсыз күлкіл емес, және әлемдегі ең ғажап нәрсе. Оның қолынан бәрі келет. Ааа, керемет. Оның ойлап таппайтыны жоқ. Сәлемет ел, мен жасаған нейтронды ауа райы аспабын көргім келеме, ол жауын шашынды күннің күркіреуін жайдың түсуін көрсет алады. Балапан арнасында өз ортасынан озық жүретін данышпан бала Джимми нейтронның басынан кешкендері. Бірақ сені сүйіп алуыма болатын шығар, өйткені бізді құтқардың ғой. Шоу-бизнесті натам.